Sahabat talentku dimanapun Anda berada, jumpa lagi dengan saya Wong Tegalan. Salam sukses bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat onlineku, saya ucapkan selamat sore, selamat beristirahat, dan selamat berkumpul dengan keluarga bagi yang sudah pulang kerja. Ini adalah kegiatanku tadi pagi, sarapan pagi dengan menu ayam goreng dan sambal kecap, juga sambal beraja kalau di kampung kami. Itulah penampakannya, maaf tidak lahap karena sakit ya.